Eh oui, Madame Gambini. Eh oui, c'est moi qui ai demandé à ce que les cloches de l'église ne sonnent pas le matin. Mais non, mais non, non. Non, mais c'est à cause des touristes. Eh oui, ils se plaignent. Attendez, quand ils repartent, tout rentrera dans l'ordre. Ah oui, je vous promets. Voilà, Madame Gambini. Au revoir, au revoir, au revoir. Attends, attends, c'est quoi cette histoire-là ? Il y a des touristes qui se sont plaints du clocher ? Ah ouais, chì n'hè ancu sei, hein ? Attends, je comprends pas, alors. Enfin, Claude, on a pris nos deux semaines de vacances ensemble. Ah ben, c'est pas pour se faire embêter par les cloches de l'église le matin. Je les ai faites arrêter. Ouais, ma Bonnie, tu es géniale. Oui, je sais. Dis, tu veux pas faire croire au vieil Antoine qu'il y a des touristes qui se sont plaints que son coq il gueule à 5 heures du matin ? Tu sais que tu as raison, je l'appelle de suite. Bon, và bè, passa puru, a serva hà quasi finitu, mì. Cosa? Ùn sò micca una serva, sò ausiliaria di vita. Oh, và bè, scusa, ti richiamu perchè chì a serva si face una crisa. Forse chì voi scherzate, ma eiu aghju passatu un esame per esse ausiliaria di vita. È ùn mi chjamate più a vostra serva, và bè? Và bè, a sò, ma ùn mi ricordu mai u nome di u to mistieru. Voilà, ghjè l'AVC, aghju l'AVC. Oh, capiscu. È viderai, da quì à pocu aghju da avè bisognu d'una ausiliaria di vita. Allô? Oui, si n'hè andata. Luisa! Ùn m'hai mai da crede. Cosa? Oghje, u me prufessore d'ecunumia piglia è mi dici: Madamicella, vi trovu carina, è s'è possu invità vi à u restaurant. Ùn a sò cumu fà, sò persa. Cosa? Emu da cuntattà u decanu di l'università, un associu per a difesa di e donne studiante, Twitter, hashtag MeToo è u lampemu in galera stu porcu! Ah! Ma nò! Sò persa perchè ùn a sò chì rodda da mette per andà à u restaurant cun ellu! Aiò, veni! È cusì aghju salvatu 800 persone à un casamentu in focu. Po, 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 un affarone, eiu una vita tù. Nò, ùn hè micca. Tù dici cusì, ma eiu ne farebbe ancu un bellu filmone. Ma l'emu fattu digià questu. Nò. Ma ùn aghju dettu nunda, ùn sò micca un muntaseghi, a sai, eh? È chì filmu? Nò, ùn la ti dicu micca, dopu aghju da dì ch'o sò un mitu è cusì è culà. Ah, ma dimmila, nò? Bon, va bè, ma a cunvocu. Ancu assai, allora. A ricumandu, eh? Allora, Terminator. Nò, ma solu u primu. Dai, Dominello, Terminator. Je suis convoqué au bureau. Et là, j'arrive, et Thierry me dit, dès la fin du mois, je te confie la direction régionale de la SGAG. C'est bien, non ? Eh ben oui, c'est bien. Tu t'en fous, quoi. Mais non, pas du tout, enfin. Mais je sais pas, je t'annonce que j'ai une super promotion, tu réagis même pas, hein. Et alors ? Mais pourquoi ? C'est pas déjà ce que tu fais ? C'est quoi mon métier, Bonnie ? C'est quoi mon métier, Bonnie ? Mais moi, quand on me demande, je dis que tu es banquier. Banquier ? N'importe quoi. Oui, mais au moins c'est un travail. Tu vois, tout le monde y comprend. Hein ? Ça fait 20 fois que je t'explique. C'est fatigant. J'interviens dans les missions de pilotage de performance des différentes branches de la SGAG, c'est-à-dire la SBURP, la FLACS et la FLECS. Évidemment, tout ça à partir d'audits internes. Dis que je suis banquier, c'est bon. Ah, voilà. Cosa fate? Fighju stu cornu di gattu, custì. È perchè sarebbe cornu stu gattu? Perchè hè sempre quì à fà nunda. U fighju, ellu mancu si move, è mi fighja cum'è un baullone, vedi? À chì penserà? Penserà, cum'ellu hè cornu st'omu. Hè sempre quì, à listessu locu, à fà nunda, è mi fighja cum'è un baullone. Ùn và micca? Cosa t'hai torna? Cumu hà da andà quì a settimana chì veni? Sagittariu, passerete di dilusioni in dilusioni. Cosa? Hè un'appli nova d'astrulugia. È dice l'astrologu ch'ella hè sicura, 100%. Oh, mais c'est n'importe quoi l'astrologia, eiu. Ah, iè! Cos'hè u to segnu? Simu Pisci, o Monà. È allora? Ùn mi cunnosci micca. Cos'hè a to data di nascita? Un goût in Tennessee, you are here, êtes-vous là, levez les mains, ah. Allumez le feu, allumez le feu. Puh, sì feritu! Nò, cosa ci hè? Vabbè, t'emu intesu da chì ùn piace sente i mughji. Chì hè stu micru? Ah, canta! Eh bè, sì sempre à criticà, tù. Ah, gnurantone. Sai micca chì Jojo era u duppione di Johnny Hallyday. Quand'ellu avia a voce stanca, era Bibi chì cantava, va bè. Allora, avà ch'ellu hè mortu, aghju da fà un discu è quì ripetu, eh. Ah, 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 zittu, zittu, zittu. Vai. Yeah, Caragudu in Tennessee, levez les bras au ciel, oui. Allumez le feu, allumez le feu. Oh, sì feritu! Et les yeux brillez dans les flammes de l'enfer.